farið mitt, sko. Mitt. Halló, Tanja, komdu. Nú spyr ég eins og gamla fólki, hverra mann þú? Skelltu þér í partigallan, þetta jammi kvöld. Það veit allir hvernig Karen er. Hvað sem það? Hvernig veist hvað ég heiti? Hún basically bara svo hjá allri sveitinni. Hvað ertu að sjá þessa tippalínu? Þetta ferðu að þessu. Ég vil vera bitch. Eins og þú. Kendur mér. Við gerum þetta alveg eftir mínu höfði. Regla númer eitt. Að vera bara alveg sann. Að vera randomly sexy við hverstagslega hlut. Bellir. Regla númer þrjú, skráði á sveitasex. Ertu Tanja? Þú 23? Þú ert ekki feminist eða? Það ein regla sem hún vera tilengaði strax. Fucking own. Vistu hún sjá bílinn á sendru? Það greinilega ekki að tapa aftur. Farðið bara vel með þig? Regla númer fimm. Ekki treysta söndrum.